Millised on hetkel Canva paketid ning mida nad sisaldavad või ei sisalda? Laias laastus jagunevad Canva paketid individuaalseteks ja ärilisteks ning nii-öelda heategevuslikeks. Sinna alla kuuluvad Canva õpetajatele, haridusasutustele ja MTÜ-dele. Räägime kõigepealt esmamainitutest. Individuaalsed ja ärilised paketid jaotuvad tasuta Canvaks, Proks, Businessiks ja Enterprise. Enterprise'ile me ei keskendu, selle miinimum on 100 kasutajat ning minu teada Eestis keegi ei kasuta. Aga tasuta plaan, kas see on üldse väärt proovimist või on tegemist sellise tarkvaraga nagu paljud teised online tarkvarad, et saad oma asja valmis ning siis selgub, et see on vesimärgiga demoversioon või kehvema kvaliteediga. Võin öelda, et Canva tasuta pakett on täiesti väärt proovimist. Naljaka faktina, et aasta tagasi oli siin kirjas, et on võimalik kasutada 100+ disainitüüpi. Nüüd on see 10 korda suurem, 1000+, kuigi ei ole 10 korda rohkem tulnud erinevaid disainitüüpe. Eks see sõltub sellest, kui põhjalikuks minna disainitüüpide kategoriseerimisel, aga neid disainivõimalusi on tõesti väga palju. Alates sotsiaalmeediast, reklaamidest, esitluste, veebilehtede, logodeni, et see, mida sa saab Canvas teha, on tohutu. Aga mis on need piirangud, mis panevad inimesi Prod ostma? Kui sa oled igapäevakasutaja, kas siis ettevõtjana teed sotsiaalmeediat või assistendina lood kujundusi, siis suurim ebamugavus minu arvates on piiratud valik tasuta malle. Et neid malle on küll, aga enamus häid premium malle on tasulised ning piiratud hulk graafikat, fotosid, videosid, helisid, kuid neid on siiski miljoneid. Tasuta Canvas sa ei saa väljaspoolt fonte üles laadida enda brändikomplekti ning on natukene piiratum kirjatüüpide valik, kuid ka neid on siiski tuhandeid. Piiratud ligipääs AI funktsioonidele, mõndasid ei saa üldse kasutada, osadel on eluaegne limiit, näiteks 25 korda saad midagi kasutada, ja siis neid, millel on päevane või kuulimiit. Kuna neid AI tööriistasid on nii tohutult palju, siis kõige kergem ülevaade on kerida sellel hinnavõrdluslehel allapoole ja vaadata siis, kus midagi on, et need limiidid ja asjad ka ajas muutuvad. Et üsna põhjalikult on tegelikult välja toodud, mida saab ja mida ei saa. Selliseks suureks piiranguks on ka 5 gigabaiti pilvemahtu. Canva on online programm, mis salvestab automaatselt kõik pilve. Pro paketis on 100 gigabaiti pilvemahtu, nii et 20-kordne vahe. Teiseks, sa ei saa kasutada Canva AI taustaeemaldajat. Äppide hulgas on alternatiive, mis ei ole nii head, aga võivad asju ära ajada ning sa ei saa salvestada läbipaistva taustaga. Et kui sa oled tausta ära eemaldanud või mõnes muus programmis eemaldama tausta, siis sa ei saa salvestada Canvasis. Et näiteks kasutada seda pilti kodulehel ilma taustata või mõnes muus kohas, kus sa laed enda foto üles. Siiski, kui sa kasutad mõnda teist online programmi selleks, siis sa saad ju enamasti seal salvestada. Soovitusi ei oska hetkel anda. Vanasti oli näiteks
FreePic ja PhotoExpress. Näiteks siis, kes oskab paremini kujundusprogramme, siis online'is Photopea, et guugeldage, vaadake, katsetage. Aga tegelikult palju võimalusi, nii nagu ma varem ütlesin, näiteks automaatsed videosubtiitrid, lehekülje numbrite genereerimine ja palju muid selliseid asju. Üks funktsioon veel, et kui sa igapäevaselt oled koolitaja ja pead genereerima tunnistusi, siis kujunduste hulgiloomine on ka üks selline asi. Hulgiloomine tähendab seda, et sa oma kujunduspõhja ühendad andmetega, näiteks nimedega, kellele tunnistus väljastada ja nupuvajutusega ta siis loob sulle kujunduse, kus on nimi vahetatud, aga sa saad lisada sinna ka pilte, näiteks hulgi luua suurele filmale korraga 100 CV-d, kus on nimed ja pildid vahetatud. Aga Pro-funktsioon. Palju premium funktsioone, erinevaid malle, miljoneid malle premium tasemel fotosid, graafikat ja seda, mida ma juba tasuta konto puhul mainisin, tohutult AI funktsioone, rohkem pilveruumi ning et ta sobib igapäeva kasutajate vajaduste rahuldamiseks. Aga business, mis vahe on Prol ja ärikontol, et business on siis varem olnud Teams paketi kontseptsiooni muutus, et Teams võimaldas siis 5 liikmele tellida korraga hea hinnaga Canva Pro pakett siis, et Canva Pro võimalused, aga see muutus nüüd selleks, et tiimi luua, pead sa iga inimese eest eraldi maksma 16 € kuus, et sa saad Canvas maksta kas aastatasuga või kuutasuga. Aga mis see hea asi siis on? Mul on Teams pakett ja aeg-ajalt see äripakett ka lisaks tasuta kontole. Ning üks väga äge funktsioon on see, et sa saad ühendada kolmandate osapoolte integratsioonidega, eriti sellised, mis sisaldavad erinevaid andmeid, näiteks metareklaamidega, et Canva AI loeb, kuidas su reklaamil läks, analüüsib ning teeb soovitusi ja Canvast oli palju mugavam tegelikult näha neid erinevaid näitajaid ja kuidas Canva analüüsis, et kui sa tunned ka, et sa ei saa neist metanumbritest ja asjadest aru, siis see võib olla variant sinu jaoks, ühildub ka Google Analyticuga, isegi selline funktsioon, et sa saad sünkroniseerida Google Sheetsiga, nii et kui Google Sheetsis andmed muutuvad, siis muutuvad need ka Canvas. Et kuidas see Google Sheets ja Analytic kokku läheb, näiteks siis interaktiivsed graafikud, et kui sa seod mõne andmetabeli, kus andmed muutuvad, siis muutub ka graafik, aga see on juba selline keerulisem andme visualiseerimise teema. Business paketil on veel üks väga äge põhjus, miks ma seda aeg-ajalt kasutan. Ja see on Leonardo AI, üks tarkvara, mille Canva paar aastat tagasi soetas ja aitab genereerida AI abil pilte ning videosid. Vaatame täpsemalt järele, mida see sisaldab. Kui sa tellid Canvasele business paketi 16 € kuus, saad sa lisaks ka Leonardo Essentials paketi, milles on kuupõhine süsteem, 8500 tokensit ehk krediiti, kuid see kõige ägedam osa ei ole tegelikult Leonardo enda mudelid, nad pigem ei ole nii tugevad
vaid hoopis erinevad juhtivad AI tööriistad, erinevad juhtivad AI platvormid, mida sa saad Leonardost kasutada. Vaatame neid mudeleid ka, need on eraldi leheküljel, üsna peidus, tükk aega peab otsima neid. Nii. Kerime natukese lehe ülespoole, et mul on jäänud see alumine osa, et näiteks ühed minu lemmikud Nanobanana, Kling, et Leonardo on nüüd kõvasti brändingut teinud, et kõik on selline väga modernne ja palju värve tumedal taustal. Leonardo enda mudelid, siis Leo, et sinna on Lucid, Realism, Phoenix. Aga tõesti, kui tahta väga head kvaliteeti, siis nad võtavad küll vähem krediiti, aga ei ole nii edasi jõudnud. Siis Flux, mis ei ole Leonardo mudel, OpenAI, ChatGPT Image 1.5 näiteks, Ideogram, selline AI mudel, mis teeb kõige paremini teksti. Kui su kujundusel on teksti, kas või logo, siis soovitan proovida Ideogrammi. Täpitähtedega näevad kõik programmid vaeva, aga Ideogram on tõesti üks tugevamaid keeleliselt. Siis varem mainitud Nanobanana, iga mudeli puhul on need erinevad tasemed, lahjem, võimsam, mida mingi mudel siis võimaldab. Kas ta võimaldab kasutada pildireferentsi fototöötluseks või mitte, kui kiiresti ta midagi genereerib ja allpool siis erinevad juhtivad videogeneraatorid. Klingi juba varem mainisime, Klingi siin Turbo ja Pro. Neil on väga raske tegelikult vahet teha, kui ei ole proovinud. Siin on neil natukene kirjeldust ka juures, et mõned märksõnad. Siis Sora VO3. VO3 ehk helindatud videoklippe saab aga Pro kasutaja teha Canvas, et kui sa esilehel valid sealt otsingukasti pealt AI ning sul on ingliskeelne Canva, siis on sul võimalik genereerida lühidaid videoklippe, näiteks animatsioone. Et selline äge võimalus, mille peale võib-olla on raske ise tulla. Aga hariduslikud paketid, mida nad sisaldavad? Õpetajad ja haridusasutused, et mis neil vahet on? Õpetajakonto tähendab tegelikult seda, et kui see õpetajapakett nii-öelda, kui õpetaja ise eraldi individuaalselt teeb taotluse, kui sul on edumeil või koolidomeeniga meil, siis on protsess üsna lihtne, kuid kui sul need ei ole, siis vahel võib juhtuda, et sa pead lisadokumente saatma. Protsess üldiselt on kiire, aga võib olla sellist ekstra stressi, et leida neid mingisuguseid lisadokumente. Haridusasutusel tähendab seda, et kooli haridustehnoloog, admin taotleb kogu koolile konto ja lisab ise õpetajad. Kui koolil on Google konto, siis on protsess lihtne, et läheb väga kiirelt. Minu teada ka Microsoft kontoga peaks integreeruma, nii et nad ühilduvad. Et mis siis vahet on lisaks sellele, et õpetajad saab lisada? Äge on see, et kool saab hakata kasutama brändikomplekte, et hoida enda kujundused ühtlasena, lisada logod, kooli värvid. Et võib-olla õppematerjalides ei ole see nii tähtis, aga kooli sotsiaalmeedias, kodulehel, et kõik saavad midagi luua, siis nii, et see joondub kooli brändinguga. Aga mida veel on ägedad, mida ei teata väga
Lisaks sellele, et õpetajad ja koolid pääsevad ligi premium-funktsioonidele, on Canvas tuhandeid valmis õppematerjale, töölehti, esitlusi, mis on siis täidetud ja sa saad need Canva Translate äpiga tõlkida. Lisaks lausa terved kursused, mis on valmis, kus on nii valmis õppematerjal kui õppetegevus ja sa saad nendele kursustele, mis läbitakse Canvas, lisada õpilased, jälgida õpilaste protsessi. Kui õpilane saab kursuse läbitud, tööd täidetud, siis klõpsab ta saada nuppu ning õpetaja teab, et töö on valmis ning tagasisidestab igale õpilasele eraldi tema Canvas loodud tööle, lisades siis kommentaare või märkmeid. Nii et, ja lisaks muidugi kõik need AI funktsioonid ja ühendumine muude hariduslike platvormidega, näiteks Google Classroomiga. Õpetaja kontost salvestasime hiljuti värske õppematerjali, väga põhjaliku, kuidas neid kursusi luua, õpilasi lisada, kuidas see reaalselt välja näeb läbi tegevõpetaja, kes kasutab igapäevaselt Canvat õpilastega töös. Ja kampus ehk siis täiskasvanute õppes ei ole tasuta, saab küsida hinnapäringut, ei oska öelda, palju see maksab. Eestis tean ainult, et TalTech kasutab seda varianti ja olen kuulnud, et erinevad asutused plaanivad taotleda seda võimalust, et saab nii haridusasutus kasutada kui ka haridusasutuses õppivad tudengid. Väga peidus on MTÜ-de variant. Ja kui sa kerid hinnavõrdluses allapoole, on siin üks väike alla joonitud kiri not for profits, et mitte kasumi nimel. See viib sind mittetulundusühingute lehele. Mida teada MTÜ-de puhul? Saad lisada kuni 30 MTÜ liiget ja sul on kasutada 100 megabaiti pilveruumi. Et need on need põhilised asjad. Kui sa soovid lisada üle 50 kasutaja, siis pead taotlema Enterprise paketti, mis on MTÜ-dele 50% odavam. Et taotlemine, nii palju kui ma olen kuulnud, on lihtne. Pead äriregistrist leidma enda asutuse ja protsess käib üsna kiirelt. Lühidalt Canva on seda raha väärt. Lisaks Canvale on Canva omandanud viimaste aastate jooksul tohutult palju ettevõtteid, mida ta eri moel integreerib, näiteks profisari Affinity, millest saab luua vektorgraafikat, küljendada, teha profitasemel fototöötlust ja igasuguseid muid vingeid asju. Flourish, andmete visualiseerimise programm ja nii edasi, et hiljuti soetas Canva jälle 2 AI startupi. Ühte hakkab integreerima siis Canvasse, teist Affinitysse, nii et kogu aeg areneb, läheb paremaks. Nuppe tuleb pidevalt juurde ja lihtsalt nii kiiresti, et ei olegi võimalik teha sellist suurt kursust, kus salvestab kõik korraga ära ja siis müüd niimoodi 3 aastat järjest, nii et midagi ei muuda. Et reaalselt iga kuu tuleb pidevalt mingisuguseid muudatusi, kas asukohas või uusi funktsioone. Seetõttu on oluline kogu aeg ajakohastada ning õigel ajal saada õppes rõngile.